Bienvenidos a Joel Armory in Action. El día de hoy estaremos diagnosticando este Volvo que me llamaron de un taller que no podían encontrar la falla. Ya tiene bujías nuevas, bobinas y un montón de componentes. Aquí empiezo mi diagnóstico. Dice que cualquier cilindro, supuestamente el cilindro 5 está fallando, pero veremos cómo el escáner nos miente y cómo el osciloscopio nos dice la verdad. Las técnicas aplicadas en este diagnóstico las enseño en la clase de sistema de encendido con osciloscopio. Si te interesa, la clase está disponible en línea, pregrabada. También si te interesa el osciloscopio, yo lo vendo, el USB Autoscope, puedes verificar conmigo. Yo sabía por el síntoma que este problema es algo relacionado al sistema encendido, solo es de comprobarlo. Pasemos al caso. Ok, el día de hoy estoy aquí en un taller que viene a hacer un diagnóstico de un Volvo, en el cual me llamaron que tiene problemas de misfire. La computadora tira P0300 y el P0305. Este auto tiene 5 cilindros, ok, 1, 2, 3, 4 y 5. Entonces, si ustedes observan, aquí tengo el escáner y me está tirando el código P0305 y P0300. Pero si observamos el conteo, ahí está en el cilindro número 5 nada más, ok, para el puro cilindro 5. Es el único, mira, ahí va subiendo, de presto hay ahí hay un bajoncito al motor, ok. Entonces lo que ellos hicieron ya fue intercambiar del cilindro 5 al 4 todo, bujías y cable, y bobina, pero sigue haciendo lo mismo, ok, siempre, y sigue diciendo esto lo mismo, ok. Entonces yo lo que voy a hacer aquí es lo siguiente: traigo el osciloscopio y voy a usar solo un canal en el cual vamos a verificar las bobinas scope con este. Luego vamos a poner aquí en el osciloscopio y vamos a empezar a ver una por una las bobinas. Entonces voy a comenzar así: el 1, 2, 3, 4, 5 y así, una por una. O sea, con esta voy a empezar a tocarle yo una por una, okay. Entonces voy a comenzar en el 1 ahorita. Nosotros vamos a ver aquí. Déjenme encuentro un área donde tenga una buena señal. Por ahí, okay. Está el misfire presente ahorita. Nada, 1. Voy al 2. Tengo que mover un poquito aquí la herramienta donde agarre una buena señal, por ahí. 2, la falla está ocurriendo. Nada, voy para el 3. En el 3, mire, el misfire está ocurriendo en este momento. Déjeme estabilizo la señal. Ahí ocurre la falla. Bajón del motor. Y estoy aquí, miren, en el cilindro número 3. Ok, voy para el 4. El 3 tiene problemas ahorita. Voy para el 4. Ok, 4. Estamos bien el 4. Ahí está la falla ocurriendo en este momento. Nada. Ahora voy para el 5. Supuestamente este dice el escáner que tiene el problema. Mire, el 5. Vamos a comprobarlo con el osciloscopio. Déjenme, me agarro una señal ahí, por aquí, ahí. La falla está presente en este momento. No, todo bien, todo bien, ¿ok? Estoy en el 5, miren, ¿ok? Estoy en el 5, ¿ok? Entonces, si nosotros observamos, el escáner está contando en el 5, conteo en el 5, pero yo no tengo ningún problema en el 5, ¿ok? ¿Ves? Perfecto. Se me movió, perdón, se me movió aquí. Voy de regreso al 3, miren, al que tengo el problema. Voy de regreso al 3, que es este, ¿ok? 1, 2, 3, miren. Ok, vamos de regreso al 3. ¿Y qué pasa en el 3? Miren. Bajón del motor, ¿eh? Bajón del motor.
Boom. Problema en el secundario de la bobina o problema de la bujía. Uno de los dos. Es como que se abre, circuito abierto, como que tuviera una fuga. ¿Ok? Entonces ahora vamos a quitar esta. Quiero medir esa bobina, esa bujía. Vamos a quitar esa y vamos a... Nótese la diferencia cuando se utiliza osciloscopio versus el escáner. El escáner decía que el cilindro 5 tenía todo el tiempo el problema, pero cuando nosotros pusimos el osciloscopio nos damos cuenta que el cilindro número 3 es el que tiene el misfire. Pero ellos ya habían intercambiado partes entre el 5 y el 4 y no habían podido reparar la falla. Quitar esa. Voy a dejar el escáner conectado y todo. Nomás voy a apagar. Ok. Ahora lo que vamos a hacer es que voy a quitar esta y vamos a I just need to put you here, please. I like here. Ok, vamos a verificar la bujía. Vamos a verificar aquí la bujía. I can't vouch for the condition of this spark plug. Although, Okay. or the engine this just came out. Okay, so esta bobina, estas bujías TRQ, no las he visto en algún lado. Yo no sé qué marcas son, de quién las hace. Lo que voy a hacer es que luego medir resistencia. Le vamos a medir resistencia. Le vamos a medir resistencia. Ya, exacto. Estos deben de tener entre, ok, aquí debe de tener entre 5 a 10 kiloohmios. 20, anda para arriba, miren, 34 kiloohms. Uf, ese circuito abierto. Ok, so esta es una usada. What is that, NGK o Champion? Bosch. Ok, so vamos a instalar una por el momento, pero antes de eso la vamos a medir. Deben de tener entre unos a 4 a 10 kiloohmios. Miren, 7 kiloohms. 7 kiloohms. Ok, perfecto. Ok, so vamos a instalar esta y vamos a reverificar. Vamos a reverificar esto. Ok, so ya estuvo, solo una. Vamos a poner así sin atornillarla. Ok, déjeme aquí. Bueno, vamos a ver qué pasa aquí. Fíjense que no he cortado el video para que vean. Ok, ahí ya no hay misfire. Ahorita ya no hay misfire. Por seguro ya no hay misfire. Ok. Ya no se siente el misfire. Déjenme la vamos a dar para atrás aquí. Porque miren, ya el misfire se fue ya. Completamente. Desapareció. Completamente. El escáner decía que era aquí. Y nosotros lo encontramos en el 3 con el osciloscopio. Ok. Interesante, fíjense. Déjenme ver ahora cómo se ve el número 3. Quiero ver cómo se ve el pattern con el osciloscopio. Miren. Ahí está el número 3 con el osciloscopio. Oh. Déjenme apago la luz aquí. Ok, ahí estamos, miren. No más misfire. Se fue el misfire completamente. Es perfecto, como se tiene que ver un sistema, miren. Ok. Ahora bien, ¿qué es lo que sucedió aquí? Si ustedes ven, estas bobinas son marca de quién sabe, de Amazon o eBay, quién sabe de dónde son. El misfire está reparado. La computadora que estaba mintiendo que el problema estaba en el 5 ya desapareció. Ahora veamos aquí, miren. Fíjense que aquí le puse que andaba buscando esas marcas TRQ para un 2012 Volvo S60 TRQ Spark Plugs y Coils.
Fíjense aquí los precios que tienen en estos, fíjense. Miren, $160 por un juego aquí. $160 por un juego de 5 bobinas y 5 bujías. Wow, $160. Una bobina de las buenas vale eso nada más, creo, como 150, 160. Una bobina nada más, ¿ok? Imagínense que aquí tienen 5 y 5 bujías. Hay iridium supuestamente, de esas bujías que valen como $30 cada bujía. Entonces, ¿cómo va alguien a poder agarrar algo tan barato así, de buena calidad? ¿Ok? Moraleja. Problema de escáner que no identifican bien. Eso no es nuevo. Eso todo el tiempo yo lo he visto. Eso no es algo nuevo. Pero me dicen, la nueva era de estos mecánicos que andan usando esas cosas de por gusto. Sí, de por gusto. Para partes nuevas. Ok, les voy a contar cómo estuvo el problema. Este auto sí hacía misfire cuando vino al taller. El dueño del carro cambió las bujías y la bobina tratando de arreglar el problema, pero el problema original realmente no lo arregló. Por eso lo trajo al taller. ¿Y cuál era el problema original? Que una de esta manguera estaba rota de aquí. Entonces, al esta manguera estar rota, tenía entrada de aire. Sabían interpretar los datos de Fuel Trim, se hubiera determinado que el problema era fuga de vacío. Pero no, vinieron y le tiraron bobinas y bujías nuevas. Ahora tenía 2 problemas. El del taller arregló este problema y siguió con el otro problema que no podía identificar, porque él estaba usando el escáner y el escáner lo estaba confundiendo. Entonces por eso me llamó a mí a que le viniera a hacer diagnóstico. Y ese es el diagnóstico. Mi diagnóstico fue: uso el escáner, pero no le creo. Luego voy con el osciloscopio y probamos el concepto. Así es que, para que vean, aquí entonces, miren cómo son las cosas. Pues bueno, interesante. Ahí les voy a enseñar un poquito más el análisis aquí en la computadora. Lo voy a grabar y les voy a enseñar para que vean cómo se ve. Bueno, ya a este punto ya no, porque ya lo arreglé el problema. Antes sí los hubiera podido enseñar haciendo una grabación de la pantalla. Les mostré con el teléfono así, pero se ve bien. Ok, bueno, con esto concluimos este caso. Otro caso más donde el osciloscopio es el ganador. El único fabricante que yo he visto que sí realmente puede de manera precisa identificar el cilindro con problema de misfire es BMW. BMW es el único que yo he comprobado. De allí todos los demás, Honda, Volvo, Nissan, todos los demás, nada. Ok, hasta la próxima. Debo decirles que tengo que darle gracias a Amazon, eBay, todos los lugares que venden cosas baratas, porque a mí me genera mucho diagnóstico. Pues hay que buscarle el lado bueno a esto. No se puede regalar el trabajo de uno, es decisión de ellos agarrar partes baratas, pagar doble por las partes, decisión del cliente, pagar doble por las partes y aparte pagar diagnóstico. Si te gustó el video, dale me gusta, suscribirte para seguir obteniendo más contenido como este. Recomienda el canal. Y si quieres aprender técnicas como esta, lo tengo en las clases de encendido. Me puedes contactar al correo electrónico que queda en la descripción del video. Hasta la próxima. Que tengan buen día.